Hola amigos de YouTube, yo soy Mr. Cheto22 y en este video tutorial les enseñaré a cómo descargar el HLSS y a cómo utilizarlo. Bueno, primero se van al link que se los dejaré en la descripción del video. Bueno, luego ese link los llevará a Mediafire, lo descargan de aquí. Yo no lo descargo porque sabrán, ya lo tengo. Y bueno, en la instalación le pedirá un password. El password le saldrá aquí arriba, no se preocupen. Bueno, después de haberlo instalado, nos vamos a mi PC, disco local C, archivos del programa y busquen la carpeta que se llame Cordobés. Entran y adentro tiene otra carpeta, entramos ahí y aquí está el HLSS, el Gold Wave y el Music Converter. Esta carpeta la he creado yo. Bueno, entramos al HLSS para configurarlo, lo abrimos y bueno, a ustedes no les saldrá esto. Bueno, a ustedes no tendrán estos iconos para accionarlos, así que tienen que ir a File, Option y se van y cliquen en Browse, no sé cómo carajo se dice en inglés. Se van a mi PC, disco local C, archivos del programa Counter Strike 1.6 y CS Strike, y ahí le dan a aceptar y ahí ya lo tendremos seleccionado para seleccionar los cosas. Bueno, después ya si queremos convertir una canción ponemos en el Music Convert, entramos aquí al Music Convert, abrimos este icono y elegimos nuestra canción que nosotros queramos. Una canción o un sonido. Bueno, atención aquí. Aquí le dan a Wave 16 bit 8000 HZ y un mono. Bueno, aquí a esto le saldrá así. Yo le doy a folder y creo una carpeta que está en disco local C, archivos del programa, Cordobés, HLSS y ahí música. Y le creé esa carpeta. Bueno, le clicamos aquí y ponemos convert. Bueno, a mí me sale esto porque yo ya lo tengo. Y luego de hacerlo, tienen que poner Finished. Y apretan, le saldrá más o menos un recuadro así, que se está convirtiendo y luego le dan a Finished. Bueno, después entramos a Gold Wave. Gold Wave este. Estuve 2 largos meses sin hacer un video tutorial. Y como ven he cambiado el Windows, le puse XP. Y bueno, después se van a Open. Buscan el tema que han convertido. Yo no sé. Lo haré de nuevo. Poner abrir y le saldrá así. Bueno, luego le dan a Effect, Filter y Equalizer. O si no, yo lo hago más fácil, que sería este icono acá. Y acá le dan que a menos 6206. Y acá no le ponen nada y le ponen OK. Bueno, acá se está ecualizando. Bueno, una vez ecualizado, le ponemos Save, lo cerramos. Luego vamos al HLSS, suponete, y abrimos el HLSS y buscamos la canción con el signo más y lo buscamos y aquí le ponemos F1. Bueno, eso donde tenemos que poner F1 sería para esto. Ponemos este tema y si ponemos F1 de nuevo, no nos va a reproducir distintos. Así que en este le tendremos que poner F2 para que reproduzca el F1, este tema y el otro. Y bueno, eso sería lo básico. A ver, no me olvido nada.
Bueno, estos son los comandos para reproducirlo. Y, y bueno, a ver, veré si lo puedo hacer. Bueno, minimizaré el Counter Strike porque no creo que se vea. Aquí está. Luego le damos a Free Server. Entramos a cualquier server. Pero antes que hacer eso, pegamos. Uy, se me cerró el counter. Antes de hacer eso, tendremos que pegar los comandos, que los tienen que pegar uno por uno. Y bueno, después le dan bajan consola y pegan los comandos. Primero pegan ese, luego pegan el siguiente. Y bueno, esto sería apretando F1 y el menos, ahí empezamos a reproducir. Y apretando F1 y el más, lo cortamos. Bueno, entramos a cualquier server. Yo entraré a uno que esté vacío. Y bueno, ya una vez entrado al server, si ven que apretan F1 y menos, le tiene que aparecer su nombre ahí en el costado y es como que está hablando con el micrófono. Y ahí se está reproduciendo la canción mientras vos la podés escuchar. Bueno, y con el más lo cortás. Y eso sería con todas las letras. Bueno amigos, esto ha sido todo. Espero que les haya servido de algo este pequeño video tutorial. Suscríbanse, más no puedo pedir. Y una buena feliz Navidad y un buen próspero año. Les desea Mr. Cheto 22. Chau.